Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai December tarik 11 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. New Delhi, December tarik 10. Kuki-Zo MLA 10 rui separate administrative territory demand swna Prime Minister Narendra Modi memorandum khang submit sw dat kan the. December tarik 1 nungc submit sw kanmei memorandum khou tei state government rui community nthiammei nunc ta loukeina sw e, mi tei rui May kum 2023 khou latlu pat kahouh kan tuang e twna hi kan e. State government rui sponsor swna Kuki-Zo community ta Manipur khou rui laganv khang sw e twna sana, Kuki-Zomei nunc tuang kahawmei political demand separation administration hei tiilou khang demand sw kan e. Kuki-Zomei nunc khang May tarik 3 tang tei rui government mak khe, kumna kaniw ta ngaklou nimei mak khe twna sa kan e. Kuki-Zo MLAs nunc tei rui kaniw khang essential services, infrastructure development khatni security hei laatow dat mak khe twna sa kan e. Tat kanmei bu khou Jiribam khou Zosangkim Hmar ta swluai kanmei tei rui dinhmei thu, mi tuang communities kanei hei kabam akhatna khou lungc kariu dat khang kung puni di the twna sa kan e. MLAs 10 tuang memorandum khou tei state government rui Kuki-Zo community khang kage naimei purang khatni kage naimei puat nunc hei supply sw dat mak khe, kumna katumhmei lungc khou kaniw ta zauckeilou khang kage nai bam the. Kuki-Zomei nunc khang kage naimei essential services khatni development fund hei laatow dat makna guang kan tuang the twna hi kan e. Kuki-Zomei nunc rui Kangpokpi district khou puat phungmei trucks khatni kage naimei puat phungmei gari nunc ta thingmei tuang mak ge tiki state government tuang knowledge khou Meitei rui ching district nunc khang tuzangmei puat ti phungc ku dat mak khe twna hi kan e. Kummei zaeng rui central government rui direct zauc gutlou khang kage nai the. Kumna baihmei thiak khou development projects khang fund tikei khang kage nai bam the. Khatni political dialogue tatkeina kungmei ariu bammei community ta nkhalou khang naina bam the twna hi kan e. Asai luan hei Manipur khou chang 57 taanv khang Central Roads and Infrastructure Fund bang khou 701.5 crore sanction sw kanmei tei Government of Manipur rui nzangc khangna taanv khang swlou bam e, kumna ching district khang thu chang akhatna sini taanv khang swlou makna bam e twna sa kan e. Mi tuang lam khou central government rui ching district khang fund baina kasiamhlou khang kage naina bam e. Kalam thu ching district khang development khang kage nai diangna bam e twna memorandum khou tei hi kan e. Noney, December tarik 10. Noney Veterinary Hospital khatni Mobile Veterinary Unit team kariuna 21 Livestock Census cum Vaccination Drive, Veterinary Officer Noney, Dr. G Paulinlu rui zayna Longmai Village, Noney District khou tatkei kan the. Khouringh nunc khang vaccination drive tatkei kanmei tei kadai swna FMD, CSF khatni rabies pu kap kan e. Livestock census tei district khou khouringh azuh daw nai cho twmei thay pat lana government rui rapian control sw khang khouringh ti nruai nbuna nam khou lungc bammei nunc tuang sandui chang tiilou nbu khang sinthau tuang e. Mi hei rui vaccination program azuh ta ni support sw puni. Asai khouringh khang pu kap kanmei khou tei guak 31, si 25 guay 10 khang CSF, rabies khatni FMD kaplou kan e, kumna khouringh tak tinpu khatni vitamin ni nsan kan e. Shillong, December tarik 10. Meghalaya Democratic Alliance government rui Canadian Grammy winning artist Bryan Adams So Happy It Hurts 2024 concert tatkei nimei khang rui Shillong khou school nunc suti tii kanmei khou opposition parties, educators khatni citizens azuh rui pian makmei ndauh kan the. Opposition party Voice of the People Party khatni Trinamool Congress rui Meghalaya government ta pian makmei ndauhna entertainment ta khang suang education ta lungh gulou o twna zaenghuay kan the. Concert tatkei nimei khang rui school nbang bammei hei government rui education khang lungninglou mak ge twna dinc tuang e twna VPP Media Cell member Airpeace Rani rui sa kan e. TMC Youth Leader Fernande Dhar rui ni concert tatkei nimei khang rui school nbanglou kanmei tei pat zat makmei thiak de, traffic ta zausin khang twna school sutilou bammei hei ngakmei decision de twna sa kan e. Mi da khou concert khang rui mansei azuh Shillong guang gay kanmei khou Shillong khou asai traffic jam sw gay kan e. Shillong tuang chang azuh hei no entry zone kau patlou gay kan tuang e. Mi tei concert zauh khang guangmei nunc khang parking bam arrange sw khou rui e twna sa kan e. Opposition leader azuh rui pian makmei ndauh kanmei khou Meghalaya government rui tourism department rui zaenghuay guang kanmei khou school nunc sutilou kan tuang e twna dauh kan e. Lwmnuhmei cham theilayna concert ticket hei black market khou dangka 30,000 khang nganvna zuanc kan e twna sa kan e. Imphal, December tarik 10. Asai International Human Rights Day khou Armed Forces Special Power Act Imphal khou kaluaina lou dat kanmei ta nuh ni makmei ndauhna Thao Ground Imphal khou rui kahouhna protest rally tatkei kan the. Rally khou tei mansei ching mbu rui kazauhna AFSPA hei lagatlou dat khang demand sw kan e. Rally tei All Manipur United Clubs Organisation, Poirei Leimarol Meira Paibi, Apunba Manipur, Manipur Students Federation, Centre for Human Rights khatni All Manipur Women Voluntary Associations rui kariuna lang kan tuang e. Nchamna azuh kazauhmei protest khou tei Draconian Act hei fundamental human rights ta tuanmei act de twna slogan azuh kauna katumhmei lungc khou lagatlou dat khang demand sw kan e. AFSPA lagan dat khang rally tat kanmei nunc tei rui Repeal AFSPA, Self Determination is our rights, Don't Obliterate Manipur khatni Stop Killing Innocent People by Kuki Terrorists twna slogan kau gei kan e. Ningtowlou nuh e. October tarik 1 khou tei Imphal, Lamphel City, Singjamei, Sekmai, Lamsang, Patsoi, Wangoi, Porompat, Heingang, Lamlai, Irelbung, Leimakhong, Thoubal, Bishnupur, Nambol, Moirang, Kakching khatni Jiribam khou AFSPA kaluaina lou dat kan tuang e. Rally khou tei Prime Minister Narendra Modi rui Manipur khou jat nunc kakhou latlu tiipat khang sw e twna AMUCO rui khuay ti kan e. Senapati, December tarik 10. Naga People's Movement for Human Rights rui Human Rights Day kum 2024 Tahamjan, Senapati khou tatkei kan the. Kamung khou tei NPMHR Secretary General Naingulo Krom rui Universal Declaration of Human Rights le Nagamei nunc khou kariang naimei lam salou kan e. Kumna Naingulo rui kandih kabam azuh khou dihlungmei nunc rui kaniw ning swna lung khang karam bammei lam khou ni salou kan e. Forum for Naga Reconciliation members Nepuni Piku rui human rights activist azuh kaniw panty tat kanmei nunc ta chakhwang swloumei ganv silou kan e. Human rights hei democratic governance tuang mikzau khou rui zauc bam khang nai e. Nagamei nunc rui dilungmei akhat swna rights hei kalingmei khou tei sinsw bam khang nai e tiki kasiamh kalaihmei concept khou lwmlou lak ni nai e twna sa kan e. Kamung khou tei Nagas le Government of India kakhou negotiation tatkei bammei hei khat khat ta chakhwang kazauhna kaphian khang kage nai e twna NPMHR rui sa kan e. Nagamei guay rui asei kum tuang UN theme Our Rights, Our Future, Right Now twmei khou lwmlouna tat gut bam khang sa tow kan e. Tamenglong tingnai luan. Nganv bu tarik 11 kum 2024. Lauthuan muak nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muak nai e. Kage naimei cham tithaymei. Luan naimei edition Tamenglong Christmas Marathon hei December tarik 14 kum 2024 khou langlouna bam e. Form laalou nimei guay rui 9 to 5 shop opposite Old Market, Gaanphiu Mail Office, Pathfinder Career Counselling Centre, Jeff Building, opposite Town Baptist Church, mi tuang bam guay khou form hei nphang puni. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui kanganv mak nga thuanc ku e. Nangniw tuang machuangloumei paan khou rui asei nganvna tatkeina bam tuang e. Hei da ru khou, guang nimei ganv khou nangniw tuang kage naimei tuang programs puni, puchei advertisement swlou nimei ramh ge tu thei, kage naimei tuang cham tipatlou nimei tuang nai khou ni thei, mi pu tuang video bang khou ni comments na ni tiilou nuh e. Asei nganv machuanglouna bammei kum guang nimei ganv ni aniu guay ban guatna tat gutna bam khou twm tei meic kaguayna khou thuanc kumei le kazauhna tithayloumei tuang the. Asei khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.